Wat eis wichteg ass beim Jugenddag ass, dat déi Jonk heihinner kommen an e flotten Nomëtten hunn an net erëm gesot kréien, wat se net däerfe maachen oder de Fanger gewise kréien. Dat heescht, mir maache lauter Stänn mat interaktiven, hoffentlech lëschtege Saachen. Dann amuséiert ee sech an doduerch mierkt ee, wat et zu Esch fir Jonker gëtt. Mir hunn Associatiounen hei oder Clibb oder Servicer vun der Gemeng oder wéi de Service national de la jeunesse landeswäit, mat deene mir reegelméisseg schaffen. An déi schaffen am jonke Beräich an dofir froe mir si fir heihinner ze kommen. Wann awer Clibb oder Associatiounen interesséiert sinn, da solle se sech bei eis mellen an da kucke mer, ob mer se och hei op d'Plaz kréien. Mir hu lo eng Mëtt 20 Clibb hei, also Stänn, a mir hunn awer ëm déi 40 Stéck gefrot. Déi hunn net ëmmer all Zäit, ne? Dat heescht, do sinn der der 25 elo haut iwwreg bliwwen. Jo, also mir hunn e Stand vun der Police hei, wou mer a sech en Agility-Board matbruecht hunn, wou d'Leit sech kënnen dropstellen a si dinn a sech en Rauschbrëll, gëtt dat genannt, wou se un kënnen dinn. An do ginn et verschidde Variatiounen. Dat heescht, mir hunn entweder ee mat Cannabis-Imitatioun oder mat engem niddregen Alkoholswäert oder e bësse méi en héijen Alkoholswäert. An anhand vun deem Brëll gesinn d'Leit dann, wa se en Exercice sollen um Agility-Board maachen, wéi Komplizéiert, dass et sech ass, eppes Banales nozemaachen, wat een aus dem Alldag esou kennt, Beweegungsoflaf, wat fléissend ass, ass mam Rauschbrëll guer net méi evident. Dat heescht, d'Leit gesinn sech duerch dee Brëll méi verschwommen, se kënnen hir Distanzen net méi esou richteg aschätzen an dat ass a sech deen Effekt, wou och duerch Alkohol oder duerch eng aner Consommatioun vun enger Substanz a sech wierkt am Kierper an doduerch kréien se deen Effekt dann och ze spieren, wa se dat sollen ëmsetzen. Alors ici on présente euh, le centre culturel Culture Fabrique donc qui se trouve rue de Luxembourg à Esch-sur-Alzette. Donc c'est un peu toute la programmation en fait annuelle qu'on va vous présenter et on anime également un super atelier de sérigraphie urbaine. Donc c'est-à-dire qu'en fait on va sur euh, la place du Bril, on va trouver des plaques d'égout et les imprimer sur du textile donc euh, qui est animé par euh, ma collègue Inès. Et donc euh, on a plusieurs projets en ce moment qui vont arriver. Donc il y a le festival Clone in Progress. On aura aussi l'année prochaine le festival Flamenco et on a aussi toujours le festival Koufaz Urban Art et avec qui on, pro on propose aussi des projets donc comme Identity Call et euh, en ce moment on a les jeunes de l'année dernière qui sont en train de faire la présentation un peu de, de ce qui s'est passé à l'édition précédente. Voilà. Wéi gefält et der hei? Zimlech gutt, et ass wierklech interessant ze gesinn, wéi si dat Ganzt hei organiséiert hunn a wat fir en Erfolleg dat Ganzt och hei huet. Et gefällt mer gutt an hei sinn hei ass alles gratis. Et huet mer mega gutt gefall an de Musik war och gutt. Also ganz gutt, Wieder ass net haut mega immens, mee et geet schonn, d'Leit komme lues a lues, freeën sech, hu Spaass hei, mee jo et geet, et ass ganz cool hei.